Posachedwa apa tikupasirani zimene ayankhula Dr. Mai Patricia Kaliati amene ali General Secretary wa chipani cha UTM lero pamene ali ndi conference mumzinda wa Blantyre. The DOI, the Director of Strategic Planning, the National Director of Economic Planning, the National Director of International Affairs, and all my seniors present. Let me echo what the Director of Youth has said. Those who are not going to see the apple or access to the apple, the registration will continue to the activities which the National Director of Youth is going to have, be it at the stadium, wherever the activities are going to be happening, and then the registration is going to take place, especially to those who are not going to access to the apple. For the issue of the contribution or the fee for the convention, it might also be for the national elections, for the youth as well as for the women. It's the same 50% off of those women and the youth. What I wanted to say is that we remain resilient on the resolve of getting out of alliance. Any future alliances is going to be announced. As of today, we are not in alliance with anybody else. When we were having alliances, the people were approaching us. And we haven't yet been approached, and we haven't even approached anybody else. So nobody should be inclined to us to say we are in alliance. We are calling upon all our members, kumene muli in our UTM, asogoli nonse kumene muli a UTM, ma functions onse aboma tisakuone nkoni. Ndipo tikupempheni kuti mukapitako, please, salu yathu iyi ya UTM tisaipeze. Ngati pali ena amene akugulirani salu kuti mukuvala salu zote muzikavala kumisika kuti koma kusonkhano waboma kukamsapezeni. Ndipo tithokoze kuti salu za UTM zipezeka pena paliponse. Ena siya kuvala zawo vala zathu tiyamikire chifani chokongola kwambiri. Zagulira nazivala pena paliponse kupatula kuchali chikonka. Inunso zigulani muzivala pena paliponse kupatula ku chechi ndi misonkhano ya boma. Kwa muzivala ku misonkhano ya chipani. Nimangofuna nene mawu amenewo. Ndipo mawu amenewo talina muchichewa opita ku school osapita ku school kuti araniso amve. Ngati ena anapita ku school kuti zachichewa samamva, tinenenso panonera kuti we are calling upon all our membership of UTM. Wherever there is a government function, never go, because we are not in alliance with anybody else. If you go there on your own, please don't put our party color, UTM. And we are thanking those people who are buying party materials. We thank you very much. That's the commitment which we are looking forward for you to contribute to the party. And it means that you are mobilizing, you are popularizing, you are marketing the party of UTM. And that cannot go without patting you at your back. But now the party material is supposed to be put on when you're going to whether the market, the funeral, and also if you're going to the party meetings, not government functions. And the party meetings, that is UTM party meetings. The chairperson of convention is going to announce whatever the director, the National Publicity Secretary has said, and we're going to empower them. They're going to release the forms. They're going to indicate the fee and the deduction of the fee for the youth and the women. Yes, indeed, we do agree, and we did discuss that we'll be doing the rotation of events happening in Malawi. If you're any longer, we might be in the north, we might be in the east, we might be in the south. So the regions which are remaining with is the north, east, and south. So when we are meeting, when the convention committee is going to be meeting, they're going to discuss in those areas, on those regions where to have our convention. Asogolera twagamakumana kuli a party committee ya convention, and they will link up with the chairperson whom they're going to have, and that is going to be the committee of the convention. Imene atazani lengezese china chilichonse kuti pamene aziyang'ania malijo amene asala ndi kumpoto
kumwera komanso kuzabwe kumene kuti uyembekezera kuti komiti yathu izanene kuti convention tizakhala nawo kuti ndiye ndi malo amene kulilongwe tinapangako kwasala kunzuzu ku east ndi ku south ndiye komiti imene ikamaganizira iziyang'ana malo amene wawo ndimangofuna kuti tiyankhule mawu amenewo komanso timafuna tinene kuti pamene tapereka liwe yakwa ma youth ndi women tisatiranso code of conduct yathu ikhala linked ndi code of conduct imene ikhale kutuluka lachinayi kumene director of elections, director of women kumene apite ndi representative of the secretary general kumene akatengenso code of conduct imeneyo wina amene apezeka kuti wapanga campaign nkumanyoza asogolena mwina azimayi azibambo kapenanso anyamata ngakhalenso aulumali we are going to give discipline tinenenso unena kuti UTM suna kuti muzingodzuka ndikunena kuti ndikayimire ayi tana kuti itasegula kwa wina aliyense koma ngati simunalandidwa chipani cha UTM forget about it ngati fa UTM sitikudziwani forget about it tipereka kwa anthu okhaokha amene ali a UTM tikuopa kuti mwina muzingobwera ngati mubwera kunsika kuti tifatika kule ntapasha masamba maungu matemba mwinga umozi ayi okhawo kamwina people they saw you with me it doesn't mean that you are UTM that you are eligible for the convention okhamene tikwalandira kuti awanda UTM amene titazalo la kuti teni mukaime nawo chifatira ngona paja kuti tasegula kwa wina aliyense ndi sunira kuti onse amene alephera ma convention kuzipani kwa umene akuchokera ndi abwere kuto ndikaise kuima ku UTM umpando wa president kapena wina chani ayi tikakuchita na assess titazana kuti mutha kuzakhala mwina mpando wina wake vini member koma osati kuti tingokupasani kulowesani kuchipinda kwathu wa UTM kuti tizaone zimene anaona anzathu chipani cha UTM chokhazikika ndipo tifuna kuti chikhale even zaka zizukulu ndi zizukulu tuvi zathu zipitireze nawo kuyendesa chipani cha UTM chokumapita ifeyo mulungu chita nkomera kuti atitenge osati muti atitenga iyayi koma mulungu chita nkomera kuti atitenge tikuthokozeni sikuma kwambiri kwambiri Madam Secretary General mundilole tsopano tipereke mpata kwa tolankhani mufunse momasuka chipani cha UTM chimapereka ufulu kwene wayankhulira Mayi Patricia Galiati amene ali General Secretary wa chipani cha UTM kufotokozapo makamaka zinthu zina zimene akufuna zikonzeke ku chipani chawo komanso kusimikiza tsiku limene akhale akuchita convention yawo ya chipani cha UTM.